Nilip along BJP klembare matumpen mai kangni. Lakhaing koi rapon Nilip MEC constituency ke parlo choki hola sanglang ke hat picnic spot along tong se kotpen Nilip BJP klembare matum do an chingrum si mai kangni pon. Athe labang so mai kangni pon ang koklake non ke do bom MEC Pabitra Rongpi abang BJP klembare nai nai atuma phan chiting ne lapusi than pon. Kilig nangli podok political ratcharia song atum non malom Nilip along jokta BJP paroni nang kachathak ji angring nang ke klang. Athe Nilip along BJP chili ke wan cheng lapen Nilip along BJP chili nang ki rik cheng atum pen ning ke pungpen lam theje paklang pon lapuson si Zakhania Staro Nilip BJP founder president district EM Pradip Hangcho Nilip BJP ex monroe president Paulson Singnar booth committee president lapen ongdong atum pen BJP klem dambari matum pen ning kang samse alam lapen ning ke pung alam the MEC Pabitra Rongpi aphan jongpon ringti Athe non ke do boma barim BJP atumben ke jongpon alam theke Nilip aphan BJP MEC ya ticket ke anut kapre aphan si pipon nangji MEC Pabitra Rongpi aphan ke pipon long le pusi jongpon jongsi non ke khibom MEC Pabitra Rongpi aphan MEC ya ticket pipon det pulote Pabitra Rongpi along ke cherabun thek pusi ongdong aradapun chepaklang tan Kroilo lasi akhir me jong si chodangi pate yetum amut apeng pen non nilitum abari matum ke apeng sisi do non hokta damde netum biwajon ji polam le ki puta kali to pasen netum BJP alo montro polo first nation second party lapen third ke sel son nan ke nam tang kan trainer ke nation lapen party fan si claim lo kini niliphan thang nat dawe nil selfless mate nil thang nat dawe kan non ke bang year ni lo mangke nilitum apok na joko posi nilitum apok yang si ave prote nilitum nilitum apok ci corporate pen ke nilitum kam claim tek thi ke bang year ni dong si atomon lang logi da prote nang tum non jali na bang pura tum si adai ci anaki nang tum BJP claim barim hoi pen ke non ke dobom MEC Pabitra pan ke ticket pipon le pu Ajalabo di. Nilitum mangbong pen. Kado wele people long le polam kali sa pinangna aning ki pung pen. 70% ito abang ke pipeda se akimi pusi. Abadi matum pensin nilit long lam nang pali. Sang langkap picnic spot along nitum BJP. Keklem barim mate ke cepat dugo bang pu matum nitum penangan pen kang hong ningkan hok akidam tang emisi pan pahai det pen nitum akiduk kisu sami nitum cicak lo kacicak ben sitami nitum duthib lo sami non por bang ka kon aputhot cancel election klik aku nang le thuli lo tasona thak sini tum sitame ningduk hisab lo si bang ke lapen ningoi sini tum cipak lang tang lo tasi nilitum aphan pinangne sitame nitum han hangta nitum manang use je nilitum aphan kel manang ene lapen nilitum aphan hangta nitum aphan nangri re ahisa masave aposi nilitum dai ning oi pik hangjang lasi non ke bang ji IMC klik bang high command lapan central committee district committee atum han sitame dili bikhet koi pen ke chunuri dun bang la halon tum BJP claim bang bari matu pen nang ke alang li phan don MEC phan jong si Pabitra Rongpi phan jong si tiket nang pipitang lo putang de nilitum BJP claim bari matum ke nilitum ke sang prong ji lapan alang li phan bang ke nilitum chirap dun thek Choki hola pen Anilson Rongpa report Biswanath Karbi live